Фарнон бадзурӕд Иры фӕллойгӕнӕг адӕм. Ӕвӕдза, кафт музыкӕйау алы взагӕй дӕр дзуры. Зӕххы къорийыл цыдӕриддӕр адӕмы хатт ис, уыдонӕн кафт у иумӕйаг ӕвзаг. Цавӕрфӕнды ихзӕрдӕ дӕр кафт батайын кӕндзӕн. Ӕз абон не мбӕлттимӕ Цӕгат Ирыстоны национ телеуынынады режиссертӕ, инженертӕ, телеоператортимӕ дӕн уазӕгуаты кафт йӕ уд уацары кӕмӕн райста, уыцы паддзахадон академион кафджыты ансамбль Аланы. Ацы хӕдзары цӕрджытӕ ныл тынг зӕрдӕхӕларӕй сымбӕлдысты, уӕлдайдӕр та сӕ аивадон разамонӕг, Уӕрӕсейы адӕмон артист Козаты Зелимхан. Сымахыл стыр хӕс ӕвӕрд ис, лӕппутӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ сӕ фарн кафты ныууагътой. Мӕ уыцы кафт сымах дарддӕр хӕццӕ кӕнут, дарддӕр ӕй кӕстӕртӕн ӕвдисут, хӕхтӕ чи базмӕлын кӕны, уыцы фӕндыры зӕлтӕ кафӕджы уӕнгты айстимӕ куы баиу вӕййынц, уӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма мӕнӕ бӕрзонд хӕхты ӕхсӕрдзӕн фесты мӕ цуры, уыцы хуызы разыны мӕм уӕ кафт. Ӕмӕ сымах уымӕ тырнут, уый ӕцӕг аивад у. Уымӕн ӕвдисӕн та у адӕмы уарзондзинад. Концертты уынӕм уӕ, куыд нӕ рӕвдаут уӕ аив къахайстӕй, уӕ алы фезмӕлдӕй. Фӕлӕ цӕмӕй рантыса, цӕмӕй срӕвдз уа уыцы кафт, куыд ыл фӕкусут, стӕй иумӕ дыууӕ фӕндагыл нӕ ацыдыстут, дард фӕндӕгтыл, гастрольтӕй зӕгъын. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг сты. Ӕмӕ мын уымӕн та ӕххуысгӕнӕг уыдзӕн, уыцы цаутӕ дзурынмӕ аивадон разамонӕг ӕмӕ йӕ хицау, куыд загътон, афтӕмӕй Козаты Зелимхан. Дӕ хорзӕхӕй, Зелим. Бузныг, Зоя. Мӕнӕн ӕм абон нӕ телеуынадон передачӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнӕм. Раст загътай, мах бирӕтӕ зонынц мӕнӕ куыд концерттӕй. Бирӕтӕм афтӕ кӕсы, кафт, зӕгъгӕ, уый у афтид хъӕлдзӕгдзинад, уый ӕнцондзинад у. Нӕу, уыдон рӕдийынц тынг. Тынг уыдон. Уый у тынг зын куыст. Тынг зын куыст у, уӕлдайдӕр мӕнӕ ӕртӕккӕ чи сты, мӕнӕ мӕ фарсмӕ чи бады, уыдон сӕхи радтой уыцы аивадӕн, кафтӕн сӕхи. Мӕ зӕй хорз зонын, йӕ хъысмӕт цӕй мидӕг и кафтӕн, уый. Адон дӕр ӕй афтӕ зонынц. Мӕ фарсмӕ ме фсымӕр зӕй афтӕ хонын. Таймуразимӕ мах Булацат Таймураз, Уӕрӕсейы сгуыхт артист. Мах уарты мин фарассӕды 66 азы ермӕ кӕрӕдзи зонӕм. Мӕ мӕнӕ куыд ӕфсымӕртау цӕрӕм, кафыдыстӕм профтехобразовани, зӕгъгӕ, ахӕм. Ӕмӕ о, ӕртӕккӕ Терек хонц, фӕлӕ уӕд уыдис профте, ансамбль профтехобразования Северной Осетии. Мӕ дзы уыдис алыхуызон специалисттӕ. Ӕз монтажник, десятник, уый каменщик. Ме афтӕ базонгӕ стӕм уыцы ансамблы. Уый армимӕ ацыдис, ӕмӕ армимӕ куы ацыдис, уӕд ӕрдхӕрдтӕ куыд вӕййынц, нӕ? Мӕ уыз ныццыдтӕн Олгинскӕмӕ, нӕ? Мӕ уыз сӕ сугтеттӕ ныссастон, мӕ мӕн-иу барӕвдыдта йӕ мад Любӕ, рухсаг уӕд. Стӕй уӕд ансамблмӕ 1960 азы иумӕ ӕрбацыдыстӕм. Мӕ абон онг кӕм стӕм, мӕнӕ афтӕ зӕгъӕн, ирӕджы ардыгӕй ацыдис, ныртӕккӕ та кусы, фӕстӕдӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕнис. Фӕлӕ цӕмӕ гӕсгӕ уыйас фӕндӕгтыл уыдыстӕм, махӕй кӕстӕр у ӕндӕр поколени у, Руслан Кънататы лӕппу, Уӕрӕсейы сгуыхт артист. Ӕмӕ ӕз мах Таймуразимӕ куы равдыстам, уӕд нӕм ӕрбацыдис. Уый дӕр ӕй зӕгъдзӕни, кӕцы ӕрбадзуис. Мӕхицӕй уӕздандӕр скӕнӕн адӕймаг нӕй. Бӕрӕг вӕййы, къодах дам йӕ фыццаг цӕфӕй цы хӕдзарӕй рацыдис, ӕмӕ йӕм цы гъдау и. Уӕдӕ фалдӕр бады Солтанты Казик, Казбек. Зӕйлаг уӕздан. Уӕздан, зӕйлаг уӕлдайдӕр дон тынг кафаг адӕм сты. Кафаг, стӕй ӕгъдауыл хӕцӕг адӕм. Ӕгъдауыл хӕцӕг адӕм. Администратортӕн сӕ тӕккӕ хистӕр у, йӕ куыст ӕнцонтӕй нӕу. Уӕрӕсемӕ раздӕр рацӕуы, баныхас кӕны. Ирыстон сгуыхт артист у, 20 азы йӕм фӕкафыди. Уӕдӕ дарддӕр куы зӕгъон, беслӕйнаг Дудиаты Олег, адӕмон артист Ирыстоны. Мӕ мӕнӕ зӕрдӕбондӕр у Сурксы. Ӕгӕр раджы ацыд, ӕгӕр раджы. Мӕ рацу, каф ӕмӕ дӕ уд дзӕбӕхӕн куы кафа, фылдӕр дӕр цӕрдзынӕ. О, мӕ фылдӕр дӕр цӕрдзынӕ. Зын куыст у. Ма куы нӕ баййаф. Тынг зын куыст у, афтӕ мачи зӕгъӕд. А, уыдонӕн та сиуӕртӕ, дам, сӕ уды дзӕбӕхӕн кафынц, мӕ, дам, ма сын ӕхца дӕр фидынц. Мӕ уӕд иу адӕймаг афсагъта, мӕ кафтӕй, дам, фӕкафут, мӕ кафт. Уый дӕр фехъуыстон, фӕлӕ ма иу адӕймаг, иннӕ адӕймаг та ма афтӕ загъта кӕддӕр, кафӕджы куыст ӕмӕ, дам, шахтеры куыст иу иу рӕнхъыл лӕууынц. О, стӕй такелажника. Такелажник нӕ Уый та мӕнӕ дом нӕ песты чи кусы. Зелим. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъын. Бахатыр кӕн дӕ ныхас дын исын. Фӕлӕ мӕ фӕнды нӕ хистӕрты куы рымысиккам. Ӕрымысдзыстӕм. Сымах куы рбацыдыстут ансамбльмӕ, уӕ алчидӕр уӕ, уӕд дзы кӕй ӕрбаййӕфтат, кӕмӕй ӕфсӕрмы кодтат, кӕй фӕзмыдтат, раст къахайст чи амыдта. Семӕ уӕ цард куыд уыди, уымӕ афтид сценӕйы нӕ, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, кулисты чъылдыммӕ. Куы нӕм ӕрбацыдыстӕм, уӕддӕр сӕ зыдтам. Ӕмӕ гъер мӕ хистӕртӕ уӕд уыдысты, куы рбацыдыстӕм, уӕд Тотойты Хъазыбег, Хаситы Алик, Чехтисты Гамид, Бирӕгъты Мысост, уӕдӕ Тогойты Феликс, Ханыкъаты Петя, кӕд де фсымӕр рухсаг уӕд Газайты Олег, Карсанаты Сослан, Баллаты Коля, Цъӕхилты Ӕхсарбег, Байаты Альбинӕ, Хъантемыраты Терезӕ, Карсанаты Диляра, абоны гас у мӕм дзӕбӕх уӕд Диляра, кӕд нӕм кӕсы. Вот, Карсанаты Тома, тынг бирӕ, тынг бирӕ. Мыййаг кӕд искӕй кой не скодтон, Ханыкаты Петя, ӕмӕ Гониаты Гониаты Зоя. Уыдоны цур мӕнӕ ахӕм худт кӕнӕн нӕ ӕртӕккӕ куыд бирӕтӕ нӕ худынц, кӕнӕ мӕнӕ ӕрбацыдтӕ мӕ марлау. Иннӕ ахӕм Уарзиаты Хасмел. Уарзиаты Хасмел та уыдис, ернӕ йедтӕй куы зӕгъӕм, уӕд уыдис Гуыдиаты Руслан, директор Джызӕйлаг, уӕдӕ Темыраты Давид, Абайты Махары кой не скодтон, Тебиаты Русланы кой дӕр не скодтон. Забраты Хасби Хъаматимӕ уый кафыди дыккаг, нӕ, дыккаг уыди уый Зауырбеджы Битаровы бӕсты. Сценӕйы фидыц Калоты Земфирӕ. Калоты Земфирӕ трудовойты дӕр иумӕ кафыстӕм. О, ер куы зӕгъӕм, мӕнӕ кафт кинонывмӕ, нӕ? Уым та Засеты Валя. Валя. Мӕ Махарабатимӕ мӕ режиссер равзӕрста уыцы еды къайны ӕмӕ диссаг уыдысты. Сӕ рӕсугъддзинад, уыдоныл грим кӕнын дӕр нӕ хъуыди. Цы Валяйӕн, цы Махарӕн. Ӕмӕ ӕз ӕрдӕбон... Ӕрдзӕй афтӕ рӕсугъд. Мӕ ныхасы сӕр цы уыди? Кафт у куывд. Кафт у зӕрдӕты ныхас. Зӕрдӕты, зӕрдӕтӕ фӕдзурынц кафты мидӕг. Дзых, дзых дзы ницӕмӕн хъӕуы, ныхас дзы ницӕмӕн хъӕуы. Ӕмӕ Йосы зӕрдӕты ныхас Йосы кинонывы тынг разындис. Так когда-то, едва уловимым жестом, взглядом признавались в любви деды и бабушки, танцуя хонгу. Цымыдис хабӕрттӕ уыдис. Ёсы киноныв куы истам, зынцъар уыди. 1969 азы. Ӕмӕ куы рцыдыстӕм уырдӕм, нӕ, уӕд нӕ хӕдзӕрттыл ныддих кодтой. Дыгӕйттӕ, цыппӕргӕйттӕ, афтӕ хъӕуы зынцъары, нӕ? Зынцъары. Ӕмӕ нӕ хӕдзӕрттыл ӕрцӕрын кодтой, мӕ-иу хурбон куы уыди, уӕд-иу уӕд-иу съемкӕтӕ райдтой. Ӕмӕ та-иу рацӕут рупорӕй-иу радзырдтой, мӕ та-иу рцыдыстӕм, мӕ та хъӕлдзӕг, алцыдӕр хъӕлдзӕг ратахтыстӕм-иу, мӕ-иу дарддӕр-иу съемкӕтӕ кодтам. Уымӕй режиссер Меркун уыди. О, афтӕ уыди. Фӕлӕ йе ххуысгӕнӕг та фылдӕр уӕз ууыл уыдис. Бабле, Дзыбойты Бабле. Дзыбойты Бабле. Уыимӕ кусын йӕхӕдӕг уыдис. Уӕдӕ, рацӕут-ма, кӕм стут, рацӕут-ма, зӕгъгӕ та нӕм дзырдта. Мӕ дзы фӕткъуы бӕлас уыди, мӕ фӕткъуытӕ, ӕвӕццӕгӕн, артисттӕ дӕр ахордтой, мауал ма сӕм ӕвналут, Баблетӕй афтӕ. Мӕ уӕд скодтой бутафори фӕткъуытӕ ӕддӕмӕ сӕ нӕ чызджытӕ ӕрцауыгътой сӕ зад бӕлас уа, зӕгъгӕ. Адо, дам, уплитӕ сты, цъӕхӕй дӕр, дам, ныхъын бӕлас агъуыдтой, зӕгъгӕ. Баблет, ахӕм хабӕрттӕ мӕ тынг хъӕлдзӕг. Изӕр-иу ацыдыстӕм, уӕлӕмӕ ссыдыстӕм Мызурныл, уӕд зынцӕрӕн уыди горӕты хуызӕн. Ӕмӕ дзы уыди танцтӕ дӕр, алыхуызон дӕр. Хъӕлдзӕг изӕртӕй ӕрвыстам, уӕдӕ нӕ уым цы хӕдзӕртты цардысты, уыдонӕй сӕ хӕстӕджытӕ ӕрцыдысты. Райсом баксӕм артисттӕ, мӕнӕ ӕцӕг артисттӕ нӕм ӕрцыдысты, мӕнӕ ӕм ӕрцардысты. Таймураз, ды ницы рмысдзынӕ, уый мӕ нӕ бауырндзӕн. Иууылдӕр уыдыстӕм хъӕуккаг лӕппутӕ. Мӕнӕ Зелим сӕ ранымадта Коля, Аллаты, Сослан, Карсанаты, Вахри Олег. Ӕрмах иууылдӕр хъӕуккаг лӕппутӕ ӕмӕ царды мидӕг ӕрхъӕуы адӕймаг уӕддӕр уӕздандзинадыл ахуыр уыйбӕрцӕй ахуыр кӕнын. Ӕрӕджы нӕ бахатгӕ Созайты герой Тото ферох сты. Мӕ мӕ уырны, не хсӕн аздысты уый, мӕ уымӕ гӕсгӕ. Ансамблмӕ адон фестивалӕй ссыдысты 68 азы августы мысын отпуск уыди. Мӕ хор дӕс чызгмӕ дӕс лӕппу. Фестивалы кӕм Болгарийы, Софияйы. Ӕртӕ сызгъӕрин майданы куы райстой, уӕд. Ӕмӕ дзы уыдис, Хасмел та уыд ссыдис ГИТИСӕй. Давид уыди худрук, Хасмел уыди балетмейстер. Балетмейстер ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн министерствойы баныхас кодтой. Ну, ӕрхоримӕ ӕвӕццӕгӕн зын цӕуӕн уыди. Мӕ уыдоны бӕсты сӕ хъуыди дӕс лӕппуимӕ дӕс чызгы. Мӕ мах иуылдӕр Зелимнӕ же профтехобразование, хорз Заурбег Битаров дзы рукавмӕ дзӕбӕх нӕ бацӕттӕ кодта. Мӕ ныхасмӕ ӕвзӕрста. Мӕ не ппӕты дӕр райста. Мӕнӕ Дзеранты Виктор, директор уыди уӕд, рухсаг уӕд, фӕстӕ там куыста уже ансамбль. Емӕ ныхасмел федта мӕ нын афтӕ, дӕлӕ дам бынмӕ цӕут директормӕ. Радыгай цыдыстӕм ӕмӕ рад ӕрхӕццӕ мӕ бацыдтӕн. Ай бады бандон стъолы цурмӕ. Лӕппу, кӕцы хъӕуӕй дӕ? Зӕгъын, Олгинскийӕ дӕн, Олгинскийӕ. Уыдон арахъ нуазаг сты, ӕз мӕ сӕр ныггуыпп, аназыс, ӕз мӕ сӕр ныггуыпп кодтон. Тамакоимӕ та куыдтӕ? Мӕ не рцы загътай, нывтӕсаздзыд лӕппу. Ацу, дам, рацыдтӕн мӕ мадон фӕрсынц. Цӕй цы дам у, зӕгъын мӕ бафарста, арахъ нуазыс, зӕгъын, нӕ нуазын, тамако дымыс, нӕ дымын. Мӕ анекдот ацыди. Кто не курит и не пьет, тот валан не попадет. Нӕхи мидӕг. Ӕрмӕйом кусын райдтам. Адӕймаг Зоя мӕнӕ Зелим хорз ныхӕстӕ ракодта. Кафӕгӕй аивӕдты кафӕгӕй зындӕр никӕмӕн у. Театры дӕ хъуыды зӕгъдзынӕ ныхасӕй. Зарӕггӕнӕг дӕр йӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ заргӕ радзурдзӕн. Кафӕг та йӕ хъуыдытӕ хъуамӕ равдиса йӕ гуырыкондӕй. Йе уӕнгтӕй. Йе уӕнгтӕй. Ӕмӕ уый тынг зын у. Ӕмӕ йе ркафджыты ахуыргӕнӕгӕй зындӕр никӕмӕн у. Зарын ӕй сахуыр кӕндзынӕ нотӕтӕм гӕсгӕ. Фӕндырӕй цӕгъдын дӕр ӕй сахуыр кӕндзынӕ нотӕтӕм гӕсгӕ. Кафӕгӕн та йӕ разӕй куы нӕрлӕууай, мӕнӕй куы нӕ равдисай, цы дзы домыс, уый, уӕд дӕ нӕ бамбардзӕн. Уый йӕ хъуамӕ уынгӕ фӕкӕна. Хорз хабӕрттӕй нӕм цы уыд, кӕрӕдзи бинонты зыдтам. Иу сабат хуыцаубон-иу ацыдыстӕм Волгинскӕмӕ, иннӕ сабат хуыцаубон Урсдонмӕ, иннӕ сабат хуыцаубон Нарты хъӕумӕ. Мӕ иу заман Зелим афтӕ райсом, дам, нӕхимӕ цомут. Мӕ зын цы хабар у. Мӕ иуылдӕр строителтӕ нӕ уыдыстӕм. Бетончиккӕймӕ. Мӕ, дам, ацы хӕдзарӕн йӕ фыды хӕдзар рухсагодмӕ. Ам, дам, фундамент скӕнын хъӕуы. Мӕ хъӕуыл лӕппутӕ ӕрӕмбырд сты, адон цытӕ кусдзысты, зӕгъгӕ. А, цымӕ истӕмӕ О, адон цы кусдзысты? Мӕ мах а палубкӕ кӕрӕй-кӕронмӕ ӕвӕрдтам, змис цуди, хуырдзуди тачкӕтӕй ма дӕ хъӕуы. Сихормӕ фундамент конд фӕци. Иу ныхасӕй Аланы лӕппутӕ иуылдӕр ацыдысты. Хъӕуы фӕсивӕд аргӕвстой фыс. Ӕмӕ ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын? Уӕд куыддӕр ӕмуддӕр ӕмуддӕр уыдыстӕм куыддӕр. Мӕ мардӕм куы райстой, уӕд-иу хъӕумӕ ӕрсӕумӕ райсомӕй остановкӕ тигъыл уыд мӕ дзы иу зӕронд лӕг бадти, Басиатӕй Била, зӕгъгӕ. Мӕ сӕумӕрайсом йӕ цурд цӕуын Била дӕр райсомтӕ хорз, уый дӕр рӕствӕндаг у, та йӕм раздӕр ӕрцыдтӕн та Била де зӕртӕ хорз, гайддӕр ма дзӕбӕх. Иу заман мӕнӕ ма мӕ фарсмӕ ӕрбадт. Ӕрбадтӕн йӕ фарсмӕ. Таймураз, кафгӕ кӕныс, уый дӕм фехъуыстон. Фӕлӕ, дам, кусгӕ кӕм кӕныс, ӕхца дын кӕм фидынц. Ӕмӕ зӕгъын, иу ансамбль, мӕнӕ, дам, цы рӕстӕг ӕрцыди, кафмӕ ма, дам, дын ӕхца дӕр фидӕ. Ахсджиагдӕр хъуыддаг мӕ царды ансамбль ӕрцыдис мӕнӕ Мӕскуыйы уыди ӕнӕхъӕн дӕсмӕ цыппарыссӕдз ансамблы. Моисеев Игорь Александрович, председатель жюри, мӕ мах куыстам къордтӕн ӕппӕты фӕстаг. Цӕмӕн ныууагътай афтӕ? Ӕмӕ бакуыстам, мах фӕстӕ бакуыста йӕхи къорд. Нӕ хъуыды кӕныс, цы равдыстат, цавӕр кафт? Ӕнӕхъӕн программӕ. Алчи ӕвдыста йӕ программӕ. Ӕмӕ гала-концерт. Ничи не зыдта, чи цы райста, бацахста. Но махӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, гала-концерт Симдымӕ, Плавнимӕ, Зелим дӕр, ӕз дӕр, герой дӕр Симд нӕ кафыдыстӕм. Ӕмӕ дыккаг отделени махуӕттӕ гом кодтой. Ӕмӕ куыддӕр залы государственный ансамбль народного танца Алан лауреат первого всесоюзного смотра, конкурса государственных ансамблей песни и танца и народного танца первое место. Ӕмӕ залы скъӕппытӕ кодта. Ӕмӕ мӕнӕ линийыл нал лӕууынц. Симды. Афтӕ нал лӕууынц адӕм коком, цӕмӕй разворот скӕной. Мӕнӕ сӕ хъаматӕ цыма исчи ныв скодта. Уыцы иухуызон. Мӕ ӕхсыстадысты уалынмӕ плавни дӕр. Нодармӕ галӕй уӕд раздысты фыццаг хатт плавни. Ӕмӕ концерт фӕсидт ӕмӕ рацыдыстӕм. Мӕ Дагестан лӕппутӕ, Цӕцӕн лӕппутӕ, Кабарда иуылдӕр бирӕтӕ скӕугӕ кодтой. Наши ребята, привет с Осетии. О, что-то осетины забрали же. Ӕмӕ мӕ азы фӕстӕ радтой Иосы звание академическое. Зӕрдӕ бамбӕрстон, сӕрыстыр цӕмӕй уыдтӕ, уый. Ой, мӕ царды Бахъардта мӕм. Ацы къорды. Мӕнӕ Северокавказский регионӕй Алан ссис фыццаг академи. Сымах фӕллой уыдис уый, сымах фӕлтӕры фӕллой, сымахӕй бакуыстат, цӕмӕй академион ном райса ансамбль. Уый истори у. Мӕнӕ нӕ фӕлтӕр, алы фӕлтӕр дӕр хъуамӕ мӕнӕ ацы къорды ныууадза хорз фӕд. Алчидӕр хъуамӕ, алы фӕлтӕр. Алы фӕлтӕр дӕр. Мӕнӕ сӕ хӕдзар дӕр барӕвдз кодтой. Ӕмӕ ацы Цалцӕгӕй кодтой тынг Ирыстоны адӕм дӕр алы концерт дӕр хъуамӕ адӕймаг афтӕ хъуыды кӕна, кӕмфӕнды кус, мӕ адӕмы кад дӕлӕмӕ ма руадзон. Мӕнӕ гыццыл адӕмы нӕ бон цас у алкӕмӕн дӕр, уый уӕлдӕр куыд кӕна, Хуыцау сын ахӕм арфӕ. Хуыцау зӕгъӕд. Зелим, ныхасы бар куы раттис лӕппутӕй, равзар-ма, кӕцыйӕн дзы? Русланӕн ӕй радтам, Кънататы Руслан, кӕцы фӕкуыста 20 азы. Стӕй ма йӕм иу дӕсныдзинад фӕзындис. Цырыхъхъытӕ хуыйын. Хонынц сӕ иронау хӕдбынтӕ. Хӕдбынтӕ. Ничи зӕгъы. Ӕмӕ сӕ ацы лӕппу куыд хуыйы, афтӕ сӕ Кавказы ничи хуыйы. Ӕмӕ йын ӕз ӕдзухдӕр афтӕ зӕгъын, цы хъуаг дӕ, табуафси, ӕндӕр мацӕмӕ ӕфсӕрм. Сӕрак чи у, нӕ, сӕрак, уый ӕвзарын хъӕуы. Мӕ йӕхӕдӕг ацӕуы дард фӕндагыл, равзары, сласы мӕ хуыйы. Ӕхсӕв бонмӕ уый афтӕ фынӕй дӕр мӕнӕ адӕм куыд фӕзӕгъынц, мӕ иунӕгӕй кусыс? О, иунӕгӕй, иунӕгӕй кусы, ӕмӕ йӕм уыдис, уартӕ кӕронӕй чи бады, уый дӕр. Олег? Олег, ӕмӕ куы бамбӕрста зын кусӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ӕнгуылдзы дӕр судзин суади, нӕ? Ӕмӕ йӕ къух ауыгъта ӕмӕ йын ныууагъта. Руслан, йӕ зӕгъӕм, ирон дзабыртӕ никуы бахуыдтай, йе нӕ бахиуис. Ирон дзабыртӕ мӕнӕ-иу фыццаг цы дзабыртӕ дардтой? Мӕнӕ нӕ хистӕр бабушкӕтӕ. Ӕз скъоламӕ ирон дзабырты бацыдтӕн. Мӕн не ппӕтӕн дӕр уыдысты. Уыды, уыды. Стӕй дӕ къах си уӕдӕ афтӕ сис нӕ, чины кӕнӕ фысмӕ хъарм кӕдӕй. Хъарм кӕны. О, афтӕ. Афтӕ зыгуым теттӕ дӕр-иу. Мӕ хистӕр ӕфсӕйӕ. Бахъӕуа, уӕд бахуыйдзысты. Ахсджиаг куыст у. Ӕвӕдза, кӕс-ма, хер ды нал хуыйыс, зӕгъгӕ, нӕ? Вот цымӕ цы фӕуиккат? Цы фӕуиккат цымӕ мӕнӕ ансамбль? Батыраз хуыйы, Таймураз хуыйы, ис чи цы хуыйы, ахӕмтӕ дзы. Уымӕ уӕддӕр зӕрдӕбон загътон, Кавказы дӕуӕй хуыздӕр ничи хуыйы. Герман уыдон дӕр тӕккӕ кӕсдзысты ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ныхас уыдон дӕр бамбардзысты. Ферох сты. Дӕ зӕрдӕ нӕ фехсайы кафынмӕ куы феныс. Да, бӕсты цӕмӕ дзурын, ӕз дӕлӕ Дети горы ме рвадмӕ дӕр кусы мӕ ахуыр кӕны группӕты. Тынг хорз уӕдӕ уым дӕр кусы. Кафтыл дӕ къух нӕ систай иу ныхасӕй. Фӕлӕ ма смежность профессии мӕнӕ Йӕ чызг дӕр ам кафы заслуженная артистка, ведущая солистка, да. Мах сӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕ стӕм. Фӕлӕ иумӕ ма хорз акуыстам Таймуразимӕ, Зелимимӕ дӕр. Мӕ ӕз ма уомӕй мӕ сӕр бӕрзонд дарӕн, мӕ Хаси Таликимӕ дӕр ма куыстон, Казбегимӕ дӕр, Тотойты Казбегимӕ. Уӕдӕ мӕнӕ рдӕбон ской кодта фестивалы кой. Уым дӕр уыдтӕн. Уырдӕм, уырдӕм зӕхх бахаудтон, уыдон мӕнӕ лӕппутӕ нӕ бахаудтой, фӕлӕ ӕз уыдтӕн. Стӕй ма ерой дӕр зӕгъинаг дӕн, мах фӕлтӕр чи уыди, нӕ, уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр ничи фӕцарди. Уый цы хуызы у? Мах раз, махӕй, мах размӕ чи уыдон фыдӕбон фӕкодтой, мах фӕлтӕры размӕ чи уыдысты, уыдон фыдӕбон бирӕ фӕкодтой, фӕлӕ фӕсарӕнтӕм уыйбӕрц нӕ цыдысты. Фӕлӕ мах, мах поколени, мӕнӕ Зелимы поколени, Таймураз поколени. Фылдӕр цыдысты? Фылдӕр цыдыстӕм. Афӕдз ӕртӕ хатты мах фӕсарӕнмӕ цыдыстӕм. Ӕмӕ уымӕй мах Йеддӕр уыдыстӕм, хъӕздыгдӕр уыдыстӕм. Фендджындӕр. Фендджындӕр, уындджындӕр, фендджындӕр. Алцӕмӕй дӕр йед уыдыстӕм. Ӕртӕккӕ уыйбӕрц цыдтытӕ нал и. Ну, уавӕртӕ ӕндӕр сты ӕртӕккӕ. Рӕстӕг куыд у, уый уӕхӕдӕг уынут. Вагӕтты-иу куы ацыдыстӕм вагоны, 60 адӕймаджы бӕрц нӕ, ӕмӕ-иу ацыдыстӕм иу горӕтмӕ, ӕмӕ нӕ гастролтӕ та уыдысты Уӕрӕсейы, нӕ, ӕрдӕпусимӕ ацӕуӕм Уӕрӕсемӕ. Уӕдӕ иу горӕты тупикы сӕвӕрдтой вокзалы. Мӕ туалетмӕ цӕуыс уартӕ вокзалмӕ, дӕхи хсынмӕ дӕр. Мӕ фӕстӕмӕ ӕрбацыдтӕ, мӕ та йӕ дӕлӕ фӕласынц. Дӕ цурты. Йӕ фӕстӕ цӕуыс нӕ? Ӕмӕ та уӕлӕрдӕм ссӕуы, мӕ та йӕ фӕстӕ цӕуыс дӕхи сӕрфӕнимӕ. Йӕ дӕхи ныхсадтай. Во, науӕд та йӕ аластой уал дӕлдӕр, ӕмӕ та уӕд начальник поездмӕ дӕ там ӕмӕ уый дӕр дыл афтӕ бустӕгӕнгӕ дзуры. Йӕ афтӕ йедтӕ. Мӕ махмӕ иу худӕг дӕр кӕмдӕр кастысты. Мӕ изӕры концерт фӕстӕ уырдӕм ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дукани ӕрбахастай, нӕ командировочныйтӕм фондз боны 13 сомы лӕвӕрдтой, нӕ? Писалбон. Ӕхсӕз сомы, рубль 20, нӕ? Мӕ се мах иу хӕрд акодтам, ӕртыгай бонты йеддӕр хормаг дӕр уыдыстӕм. Фӕлӕ-иу концерт никуы ферох фӕуагътам, бакуыстам-иу афтӕ. Гостиницӕйы та цардис цыппар заслуженный артисты. Уыдонӕн уыди гостиницӕ. Мӕ нӕхи нын наем зӕгъы, уӕд уыдонмӕ бацыдыстӕм, ӕнӕхъӕн коллектив. Мӕ та уоми афтӕ ныннадтайу рацыдыстӕм. Ӕмӕ уӕд хъарм хӕринаг, зӕгъгӕ, бахӕрӕм. Хъарм хӕринаг, вот та где здесь депо столовая, это вокзальная. Уым уыдонӕн асламдӕр уыди, сӕ йеддӕр. О, хъуамӕ исчи зӕгъдзӕнис, адон мӕнӕ куы ссыдыстӕм цӕргӕ чи кӕм, уыдон ссыдысты, зӕгъгӕ. Нӕ, артист хъуамӕ ресторанты хӕра, зӕгъгӕ. Мах та-иу депо столовая трамвайного парка сӕ тыххӕй цы экономить скӕнӕм, нӕ, мӕ иу борщы къус кӕнӕ иу уха бахӕр кӕнӕ та иу второй. Мӕ дыууӕ боны дын фаг у кӕнӕ та исты. Ӕфстӕуттӕ уӕддӕр хистӕртӕ, сылгоймӕгтӕ-иу кастысты, Венера Къасты нӕ фӕндырдзӕ рухсаг уӕд, ӕмӕ нӕ Виктор Петрович ӕмӕ нын иу ӕвӕрдтой къӕбӕр дӕр чай. Узӕлыдысты дыл иу, нӕ? Вагоны ай къамӕй никуы хъазыдис. Мӕ вагоны концерт фӕстӕ ӕрбацыдыстӕм, чай-теппӕттӕ бацымдтам къамӕй хъазӕм. Ай тамбуры лӕууы. Мӕнӕ фарсмӕ та Венера ӕмӕ Виктор цардысты рухсагуатмӕ. Ай кӕсы мӕ, уыдон карк, кӕимӕдӕр Сагсгонева. Дынджыр фых карк. Ӕмӕ бахордтой мӕ газеты, ӕвӕццӕгӕн, ссытӕ, дзулы къӕбӕртӕ мӕ сӕ тамбур йеды ныппӕрстой. Ай бацыди, уыдон куы рацыдысты, уӕд мӕ сӕ систа, мах къамӕй хъазӕм. Мӕ сӕр бахаста, мӕ сӕ стъолыл равзӕрста. Равзӕрстон щитетӕ. Мӕ сӕ стъолыл ӕмӕ та хӕринаг ӕрбахастон. Мах кӕсгӕ дӕр нӕ кодтам, афтӕмӕй чи цы. Ханцма тъуйдын тъуз, ай валет. Ай худӕгӕй мӕлы ӕрдӕм цы рбахастон ис. Кӕцӕй уын сӕрчистон? Мӕ расур-басур кӕнынц вагон. Цы мын сурут? Уӕ гуыбынтӕ уын бафсӕстон, мӕ мамӕ нодждӕр сургӕ кӕна. Хабар хъуыды кодтон, иу Хъасболат кодта Касаты. Ӕмӕ-иу цы номырмӕ бастӕм, гостиницӕмӕ ӕрбацыдыстӕм, уым-иу ӕртыгай чъиритӕ куы нӕ скувӕм, нӕ бынӕттӕн, зӕгъгӕ, афтӕ уыди. Ардыгӕй куы цыдыстӕм, уӕд-иу хъӕздыг уыдыстӕм. Ме уырдӕм ссыдыстӕм, мӕ дӕр сӕ чъири бакув, ме бауадтӕн, ме афтӕ ахӕрдтӕ кодтон ӕмӕ Габомӕ расырдтам ӕмӕ афтӕ, ай мардыгӕй. Ме ацыдис ме агузӕтӕ, тӕбӕгътӕ, ме сӕ рӕсугъд сывӕрдта, ме рӕсугъд ӕрбадтис, ме рӕсугъд ӕркодта, ме афтӕ ӕрхуыздӕр нӕу, рӕсугъддӕр нӕу, аивдӕр нӕу. Мзӕнгӕбо хормаг дӕн, мӕн ёцаив цӕмӕн къой ма мзӕн бамбарын кӕ, тагъд-тагъд ахӕрӕм ӕмӕ ныххуыссӕм фӕлладӕй, уыцы фӕлладӕй ма мӕ уый уӕддӕр йӕд кодта. Ну, уым кӕм уыдис ӕртӕ кӕрдзыны? Ардыгӕй немӕ нӕ аласта. Бынӕттӕм, дам, куы рцӕуӕм, уӕд, дам, сӕ акувдзыстӕм. Кӕс-ма, мах та сеу Таймуразы поезд ахордтам. Циркмӕ ссыдтӕн лӕппутӕм. Агънайты Олег, мӕнӕ Дзуццаты Олег хӕбойы хуыдтой. Мӕ уыдонмӕ ссыдтӕн ӕмӕ мӕ чъиритетты бахастон ӕмӕ хатон сиу тагъд ӕрбакодтой. Уалынмӕ куысынмӕ Иу ирдӕм атахти, иннӕ иннӕрдӕм, чи белмӕ вналы, чи тӕбӕгъмӕ, чи йедмӕ мӕ фӕлыгъдысты. Мӕ афтӕмӕй баззадтӕн мӕ сеткӕтимӕ. О, мӕ лӕууын мӕ фӕстӕ Ирбег ӕрбацӕуы. Адон фӕтарӕзт иуылдӕр тӕрсгӕ дзы нӕ кодтой, ӕмӕ чидӕр хъуамӕ кусгӕ кодтаиккой. Мӕ Ирбег ӕрбазмӕ, дам, ну что, мальчик, кому пришел? Уырыссагау дзырдта. Мӕ мӕнӕ лӕппутӕм ӕрбацыдтӕн, мӕ зоны, афтӕ, афтӕ, цом-ма. Мӕ лӕппутӕм бадзырдта, мӕ сӕрвӕрдта, стъолы уӕлхъус ӕрлӕууыд йӕхӕдӕг хистӕрӕн. Куыд ӕмбӕлы ирон ӕгъдауӕн, афтӕ ӕртӕ чъири скуывта ӕмӕ уыцы хабар дӕр дзы уыдис, ахӕм хабар дӕр дзы уыди. Фӕлӕ ма ӕз зӕгъын, мӕнӕ кӕй ӕрбаййӕфтон, уыдон Хаситы Алик ӕрбаййӕфтон, Казбеджы ӕрбаййӕфтон, Тотойты Олегы нӕ. Мӕнӕ Зелим, Таймураз, бирӕ, бирӕ фӕсивӕд дзы. Олегитӕ уӕд Махаримӕ ацыдысты эстрадӕйы куыстой. Вот, Аскер Махмудовимӕ, стӕй уӕд сӕхӕдӕг сысты администратортӕ, мӕ сын уыдис хорз къордтӕ. Йӕ хабар радзурон. Руслан Иванович уыдис директор. Ӕмӕ-иу цас акуыстон, иу азырдӕг акуыстон. Мӕ мӕ цӕуын хъуыд. Азырдӕг дӕр сӕ дыууӕ къуырийы виздӕр афтӕ уыдтӕн. Ме йӕ ном рӕстмӕ нӕ зыдтон. Руслан Николаевич уыдис. Мӕ бацыдтӕн мӕ мӕ зианмӕ цӕуын хъуыди кӕдӕмдӕр, мӕ дам дӕлӕ дӕхи инспекторӕй ракур. Ме зон куыд дзурон, зӕгъ, Руслан, къуыдырӕй хуыдтам Руслан Хъуылымбегты. Момӕ бацыдтӕн, адон та конфликтоват кодтой кӕрӕдзимӕ. Мӕ зӕн Руслан, айдӕр Руслан, уый дӕр Руслан, мӕ зӕн йӕ ном Зверь Николаевич. Мӕм куы бацӕуин. Мӕ зӕн Зверь Николаевич, ай-ю сюрры кодта мӕ сразу, ма кастимӕ. Уасе бынат гом уыдис уӕд. Адӕн Руслан уырдыгӕй лидзгӕ, ай уырдӕм лидзгӕ, мӕ кӕрӕдзи расур-басур. Мӕ слӕууӕм, цӕуӕм, ма цӕуон, зианмӕ, куыд кӕнон, цы кӕнон. Ничи дзуаппӕн ничи мӕ Вановичмӕ бацыдтӕн, мӕ зӕн Ванович афтӕ, афтӕ мӕ. Руслан доулист, куыд доулист, афтӕ дӕсны доулист. Уый хуызӕн, уый хуызӕн нӕ уыди тынг тыхджын. Йӕ фарсмӕ Мӕхӕмӕт Карсанаты, Тенгиз, уый та уымӕй раздӕр. Тенгиз уый размӕ уыди. Казбек, дӕ цы ис, ахӕм хабӕрттӕй ницы зоныс, ма басусӕг кӕн дӕ хорзӕхӕй. Цӕуылнӕ ис? Ӕз дӕр 1983 азы куыстмӕ куы рбацыдтӕн, ардӕм куыстмӕ куы истой, уӕд мӕ куыд фӕзӕгъынц, къамисы чи бадти, уыдонӕй уыди мӕнӕ Таймураз. Мӕ уӕлӕ уӕллаг залы второй этажы дзы ис гыццыл къаддӕр зал мӕнӕ амӕй. Мӕ уыдысты мӕгуыр уӕд Байаты Альбинӕ, мӕнӕ Таймураз, Нал ӕй хъуыды кӕн, ӕддӕр дзы уыди Цхуырбаты Вадим, зӕгъгӕ, уый дӕр кӕнгӕ дӕр мӕ уый ӕрбакодта. Мӕ директор та уыди мӕ хъӕуккаг Гуыдиаты Руслан. Ме нӕ зыдтон, мӕ хъӕуккаг у уый. Мӕ бацыдтӕн, мӕ фӕрсы, кӕмӕй дӕ? Мӕ зӕгъын, Солтантӕй. Кӕцы хъӕуккаг дӕ? Мӕ зӕгъын, Джейлаг. Мӕ йын ахӕм цыдӕр рӕдыди, ахӕм цыдӕр мӕнӕ Зилимӕ афтӕ ничи фӕзмыны, уый ахӕм цыдӕр диссаджы ӕдын уыди. Загъта, уӕдӕ мӕ файнуст куыд зӕгъ. Зилимы хуызӕн ничи фӕзмыны. Вот как-то так это. Мӕн афтӕ, я та лӕппу, кӕмӕй дӕ, кӕмӕй, стӕй кӕцӕй дӕ? Мӕ зон, ёрдыгӕй мӕ ёрдыгӕй. Ӕмӕ дын это Митяй дӕ зоныс? Мӕ зоны, куы нӕ зон, мӕ фыды хистӕр ӕфсымӕр у. Ӕмӕ хорз уӕдӕ, хорз. У ацу. Это ацу, цу. Нӕ дӕ нӕ фарста, чызӕйлаг арахъ назыс ӕви нӕ назыс? Ну, уыдон куыд радзурон, уыдӕттӕ куыд радзурон. Нуӕзтон бӕззы, фӕлӕ йын уӕхӕдӕг нӕ бӕззут. Мона Зили куыд зӕгъы, нозтеттӕй дӕр нӕ фарста, зӕгъгӕ, мӕ фӕрсмӕ. Это лӕппу мӕ назгӕ нӕ кӕныс? Мӕ зӕгъын, нӕ. Это ма горӕты мысмыс, уӕдӕ уӕдӕ Аланы цы хъуыддаг и? Ныр о разамонджытӕй тызмӕгдӕр чи уыдис? Тызмӕгдӕр ис афтӕ зӕгъӕн Темраты Давид. Давид, ома домаг дӕр. Домаг. Ӕгъдау домаг, ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Уарзиат Хасмел. Хасмел дӕр у, да. Ӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы. О, Хаджысмел тынг адӕмӕй тынг домдта. Лидӕйы ном не рхъуыды кодтам, Лидӕ Лидӕ ӕмӕ Жанна та, Жанна Кабойты. Уыдон дӕр хорз. Мӕ не ркӕм бадӕм, нӕ? Ацы бынат уыди мӕнӕ скъолайы. Кӕрт. Кӕрт, нӕ? Мӕ дзы ам сарӕзтой ӕмӕ уый Кабалоев скодта. Мах мӕнӕ ам хоздворы куыстам. Мӕнӕ театры хоздворы. Мӕнӕ 75 ардӕм ӕрбацыд. Театры хоздворы. Театрмӕ 75 ардӕм ӕрбацыдысты. Ма кӕд уыцы лӕджы рхъуыды кодта. Йӕ ном ской кодтам. Уӕд-иу бирӕ хатт нӕ концерттӕм ӕрбацыди. Нӕ та Плиты Иссӕимӕ ардӕм дӕр ӕрбацыди, цы хъуаг у. Репетициты-иу фӕбадти. Ӕвӕдза, уый аивадмӕ йӕ хъус куыд дардта, афтӕ уый фӕстӕ. Мӕнӕ йер абоны ремонт стӕм, нӕ? Мӕнӕ дзургӕ нӕ скӕнӕн. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Абоны разамонӕг. Абоны разамонӕг Сергей Иваны фырт Меняйло. От лица всего коллектива Государственного академического ансамбля танца «Алан». Большое вам спасибо за то, что вы Уый дӕр нӕм ӕрӕджы куы рцыдис, куы федта уавӕртӕ, уӕд мӕнӕ уынут нӕ ног ног галуан, афтӕ зӕгъӕм. Уый дын автобустӕ, дыууӕ автобусмӕ иу служебник, уый дын костюмтӕ, уый дын гастролтӕ, уый дын постановкӕ, алцыдӕр рауагътой фӕрӕзтӕ. Кӕрӕй-кӕронмӕ дӕр Кӕрӕй-кӕронмӕ ногӕй ӕртазмӕ сӕ хуыйдзыстӕм, йӕ иу аз, ӕртӕ иннӕ азмӕ, уый иннӕ азмӕ. Ӕмӕ Иосы фӕрӕзтеттӕ уый нын радта, уый руаджы. Мӕ цӕрӕнбон домбай уыд. Мӕн мӕнӕ уӕ цуры зӕгъын. Ӕрӕвӕдза, уӕхицӕн ма концертон зал дӕр куы уаид, зӕгъӕм, искӕмӕй лӕгъстӕйаг куыннӕ уат. Гӕнӕн нал и уӕдӕ ӕз бацагурин, дӕлӕ нын металлург раттӕнт, металлурджы галуан. Мӕнӕн уыдзӕн концертный зал дӕр ӕмӕ алцыдӕр. Мӕхион уыдзыстӕм не ппӕт дӕр, мӕнӕ концертный деятельность, алцыдӕр уыдзӕнис, мӕнӕм цыдӕр фӕрӕзтӕ дӕр иззаид, та се кафджытыл дӕр, куыд премиальнитӕ адих кӕ. Мӕ мын абон нӕ цӕуиккой кӕмдӕрты ма нӕ кусиккой, ӕмӕ ӕддӕр раст загътай, науи та ӕмӕ бирӕ адӕм дӕр иуыл дзурынц, бирӕ адӕм. Мӕлӕ афтӕ бафыс, Академия танца Алан. Бӕргӕ, Хуыцаумӕ фехъусын. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ Иосиф фыны хуызӕн мӕм кӕсы, фӕлӕ ӕмӕ дзы уӕд скӕ алыхуызон кӕфтытӕ, студитӕ, бальный кафтӕ, алцыдӕр. Студия осетинских традициях тоже. Алцыдӕр ис гӕнӕн. Чидӕр дӕм цӕстӕнхъӕл нӕ уыди? Омӕ ӕрфыг-ӕрфыг кодта. Ӕмӕ ӕрфыг-ӕрфыг кодта. Хорз у сӕ цӕрӕнбон домбай. Цы ис, уый хорз. О, цы ис, уый тынг хорз. Цыдӕр ма зӕгъинаг уыдтӕн. Ӕмӕ уыд. Кавказы мидӕг куы райсӕм, уӕд мӕнӕ Игорь Александрович там афтӕ загъта, мӕнӕ дам мын афтӕ сценӕйӕн гыццыл занавес сисут хӕрдмӕ, мӕм дзы хӕдбынтӕ сывӕрут мӕ дам ӕз базондзынӕн, чи цы коллективы мӕ дзы Алан кӕцы у, зӕгъгӕ, ӕз дам ой базондзынӕн, зӕгъгӕ. Уымӕ йӕ къах айст. На, йӕ дзабыр. Ма уыди 1985 азы уыдыстӕм Мӕскуыйы, уыдис дзы ахӕм ӕрыгон фестиваль дыууадӕсӕм. Мӕйом уыдысты се ппӕт дӕр ӕнӕхъӕн Кавказӕй дӕр, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр, ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы. Уырдӕм куы цыдыстӕм, уӕд нын Оник цы бӕсти... Мангасаров? О, Мангасаров, о, мӕнӕн хуыдта диссаджы хӕдбынтӕ. Ӕмӕ уыцы хӕдбынтӕ куы федтой иууылдӕр, цы мӕнӕ гуырдзыйы ансамбль. Мӕ-иу нӕ рӕзты куы фӕцӕйцыдысты, уӕд та-иу афтӕ цыдысты мӕ та-иу зылын цӕстӕй ӕркастысты, та-иу къӕхтӕм ӕркастысты мӕ та Афтӕ кодтой. Нӕ диссаг. Ӕлхъывд мӕнӕ куыд йӕ цъындайы хуызӕн афтӕ. Мӕнӕ Таймураз хӕдбынтӕ ӕвӕццӕнӕй тынг рӕсугъд кодта. Ӕмӕ йӕ хӕдбынтӕ афтӕ хӕрдмӕ систа, барӕй цӕмӕй йын цӕуыной мӕ та сӕ афтӕ кодта. Мӕ мӕстӕй, мӕстӕй сӕ мардта, мӕстӕй афтӕ. В общем, кафын дзы нал хъуыди. Бавдӕлӕм, баздӕхӕм. Баздӕх. Ӕмӕ нӕ кӕстӕрӕн ныхас бар раттӕм. Алегӕн, Алегӕн. Ӕз ацы адӕмы Зелимы дӕр, Таймуразы дӕр, Русланы дӕр уыдтон мӕ федтон гыццылӕй. Бацыдысты БМК-йы клубмӕ. Ӕз уым кафыдтӕн гыццылӕй. Мӕ куы рбацыдысты, мах-иу залы нӕ бадтыстӕм, фӕлӕ-иу сценӕйы цур уыдыстӕм. Ӕз тынг хӕлӕг кодтон, мӕ загътон, зӕгъын, адонимӕ акаф. Арми ма цыдтӕн, арми дӕр кафгӕ кодтон. Ростовы мӕ фсадӕй куы рбацыдтӕн, уӕд зӕгъын, уӕддӕр мын зӕгъын, ардӕм ӕнӕрбацӕугӕ нӕй. 92 азы ардӕм ӕрбацыдтӕн, фӕлӕ дзы Таймураз мӕ Зелим нал кафыдысты. Уже пенсийы уыдысты, фӕлӕ дзы кафыдысты. Мӕнӕ Еруслан, Еруслан дзы амонгӕ кодта. Мӕнӕ Хъазбег, мӕ семӕ фӕкафыдтӕн. Италийы куыстам ӕнӕхъӕнмӕй. Мӕ дзы уыди иу шофыр, мах ралас-балас кодта концерт. Мӕ уд уже иу къуыри куы баззади Италийы, уӕд иу чызг чи у нӕ къордӕй, уый хицаумӕ бацыди мӕ дам, ам, дам, хъуамӕ баззайон. Цӕмӕ, дам? Уӕд уыцы лӕппу чи у шофыр, уый дӕр бацыди мӕ зӕгъы, афтӕ мӕнӕ, дам, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, Бауарзтон дам ӕй. Уже йын уым дӕр къухдарӕн балхӕдта. Мӕ дӕр мӕ хион цӕры Италийы, лӕппуйы ни Аланӕй схуыдта. Мод уӕхӕдӕг уӕ цӕст никӕуыл ӕрвӕрдтат, нӕма бауындзӕн. Цӕст цӕуыл ӕрвӕрдтам алы бон дӕр? Курынмӕ сыл не рвӕрдтам. Махӕн нӕ хорз дӕр нӕхиумӕ не взӕр. Дунейы дӕр хабӕрттӕн Францийы дӕр сызгъӕрин майдан уырдыгӕй сластам. Уый чысыл нӕу, уый чысыл нӕу. Мӕ-иу уӕддӕр ӕз хӕлӕг нӕ кодтон Ерджан-Зелимӕ Таймуразимӕ ма каф. Мӕ ахӕм хабар рауади, мӕ мӕнӕ кӕй кой кодтой, Агънаты Олег цирчы чи куыста, уый ӕрбацыди, ӕвӕццӕгӕн, отпуск уыди, висы уыди. Мӕ зуарты лӕууын уым, кусӕм, мӕ дам, дам дзурынц хистӕртӕ. Мӕм зӕгъынц ӕмӕ дзурынц. Мӕстӕй Зелимӕ афтӕ. Вообще, дам, Олег, циркмӕ, дам, дӕ нӕ фӕнды. Цавӕр цирк? Ӕз цирк федтон, Олег Попов йеддӕмӕ ницы федтон цирк. Цавӕр цирк? Нӕ, зӕгъын, зӕгъын циркмӕ цы бар дарын. Ма кӕ, давай. Мӕ циркмӕ ацыдтӕн. Циркмӕ ацыдтӕн ӕрбацыдысты Зелим, Таймураз, Тамик, Икъаты. О, уыдон иуылдӕр ӕрбацыдысты, ма уыдон дӕр, дам, кафгӕ кӕндзысты. Ай, мӕ цинӕн кӕрон нал уыди. Зӕгъын, о, все-таки, зӕгъын, уӕддӕр, зӕгъын, ӕз ацы лӕгтимӕ, ацы хистӕртимӕ. Ӕмӕ ацыдтӕ Амырыкмӕ? Нал аздыстӕм уым цыдӕр хабӕрттӕ уыди. Землетрясение дзы рауад, ерна маршрут кӕм уыдаид, Лос-Анджелесы санаториты. Бахъахъхъӕдта. О, мӕ ӕз та бӕхыл сбадтӕн, мӕ уӕд бӕхтыл куыстон. Стӕй хистӕртӕ нӕхимӕ афтӕ дзырдтой, хӕдзармӕ рацу, хӕдзармӕ рацу, мӕ рацыдтӕн, мӕ та райдтон кусын ансамблы. Уӕдӕ дӕ Ирыстонмӕ уарзондзинад фӕстӕмӕ ардӕм сыздӕхын кодта, афтӕ бамбӕрстон ӕз. Ам фӕкуыста. О, мӕ йӕ сывӕллӕттимӕ кусын. Мӕ фыд дӕр куыста госансамблы. Госансамбль уӕд нӕ хуынди, фӕлӕ хуынди ансамбль песни, песни и танцы Гуржибеков рӕстӕг. О, хорз уыди. Уӕд хоры зард. Мӕ мын сӕ уый дзырдта. Уый дӕ фыд уыди? Дудиаты Сергей? На, Алексей. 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 Уӕдӕмӕ радиойы ис фыстӕй йӕ хъӕлӕс. Ис дзы. Тынг ӕхсызгон мын у уыцы хабар. Бузныг, Алик, стыр бузныг. Зелим, раст нӕ уыдзӕн нӕ ныхасы мах кафӕджы куыст кафын у. Бирӕ кафӕг алкӕй цагъдмӕ кафын нӕ фӕзоны, нӕ йӕ фӕфӕнды. Сымахӕн чи фӕлӕггад кодта, уыцы хуызы. Уыдон иу ӕмӕ дыууӕ нӕ уыдысты. Уыдысты се ппӕт дӕр ӕмӕ ай дӕсныдӕр фӕндырдзӕгъдӕджы. Мӕ уыдоны кой мах куы нӕ скӕнӕм, уӕд ӕрдзы ӕз кӕй зонын, уыдон фыццаджыдӕр Дзеранты Венера, Гӕздӕнты Булат, уый дӕр йе ххуысы хай ансамблӕн иу ӕмӕ дыууӕ азы нӕ радта. Чочиты Батрадз, Гуырцъыты Ларисӕ, уӕдӕ та Зифа Бицъитӕй у Индира. Индира. Маккаты, Маккаты Индира. Иннӕ ахӕм Хъыргъаты Зӕлинӕ. Хорз сӕ ранымадтай. Ермазы бафтау Еналдиты райӕ. Еналдыты райӕ, уый дӕр раджы ахицӕн йӕ цардӕй. Трудовой резерв куы кафыдысты, уӕд нын Мистулов ацагъта. Ахӕм тыхджын цӕгъдӕг уыди, ахӕм тыхджын. Кафӕгӕн. Кафӕгӕн, ома нӕ. кафӕгӕн. Стӕй уӕд мӕнӕ струнный оркестр дӕр дзы уыдис, трудовой резервты мӕ дзы сбӕллай кедӕр цагътон. Нӕ руководитель та уыди Баллаты Владимир. Куы рбацыдыстӕм, нӕ, ӕз Таймуразӕй мӕй раздӕр бацыдтӕн госансамблмӕ. Ӕмӕ мын йӕхӕдӕг цагъта Венера. Куы мӕ проверят кодтой, нӕ, нӕхъӕн коллектив рабадтысты иунӕгӕй сценӕйы, райста фӕндыр ӕмӕ райдта цӕгъдын. Ӕмӕ йӕ Венера кафӕгӕн куы цагъта Мистулова, стӕртӕккӕ ранымайдзынӕн, Еналдиева, Гурциева, ам фарсмӕ чи бадти, уыдон кафӕгӕн Точи, Точиты Батраз, ой дӕр, Точиты, о, стӕй Чочиты Батраз. Наниты Валодя. О, Наниты Валодя, фӕстӕдӕр Сопойты Валодя. Сопойты Валодя дӕр Мӕ Ерманы ансамблы чи цагъта, нӕ, уыдон кафӕгӕн тынг хорз цагътой. Дзеранты Венерӕйы дӕсныдӕр Ничи уыди кафӕгӕн. Уый Ира ӕмӕ Дзеранты Венера. Стӕй уӕд мӕнӕ это Чочиты Батраз. Чочиты Батраз. Уый дӕр йӕхӕдӕг Кабардинкӕйы кафыди. Чочи мӕ зоны, ӕмӕ сын иу ритм нӕ, ӕмӕ йӕм успеват кӕны кафӕг дӕр ма кӕрӕдзи мбарынц. Иосы фӕндырдзагъд ӕмӕ кафӕджы уӕнгты айст куы баиу вӕййынц, Уӕхтӕм хорз. Уӕд уый ӕхсӕрдзӕн. Ныр кафӕг кӕмдӕр куы фӕрӕди, бахадыркӕ, уӕд ӕй музыкант ӕфсон фӕкӕсы. Стӕй та уӕд уыдон дӕр гӕды кафӕджы ӕфсон фӕкӕнынц. Иу фарста ма мӕм ис, лӕппутӕ. Йе сценӕйы дӕсны кафут, алчидӕр уӕ тынг дӕсны кафыди сценӕйы. Фӕлӕ ӕнӕуый мӕнӕ ирон хъазты мидӕг зын уын вӕййы ирон хъазты мидӕг ракафын ӕви Иосы мӕнӕ сценӕйы цы элементтӕ фӕкӕнут, уыдон спайда кӕнут ирон хъазты дӕр. Ой, куыд ӕмбарын зоныс, мах никуы уагътой. Чындзӕхсӕвты кафын. Уыд цӕуыннӕ? Уымӕн ма афтӕ загътой, ды дӕ артист, мӕ хъуамӕ ды кафай сценӕйы, уый та дын хъуамӕ дӕм балхӕна билет. Мӕн-иу махмӕ билет, ам-иу махмӕ рбацӕуӕн-иу, мӕн-иу ирон театр нӕ фарсмӕ нӕй. Витринӕтӕ-иу ныддӕрӕн кодтой. Уыйас адӕм, уый афтӕ уыди. Ӕмӕ нын нӕ уагътой уӕлдайдӕр ракафыдтӕ чындзӕхсӕвмӕ дӕ бастой, вот ты уже не выездной. Афтӕ уыди, афтӕ нӕ уыди? Сагай афтӕ уыди. Афтӕ уыди, афтӕ. Нӕ уагътой, чындзӕхсӕвты кафын нӕ уагътой. Нӕ уагътой, нӕ. Нӕ. Мӕн ӕртӕккӕ дӕр нӕ уадзынц чындзӕхсӕвты кафын. Сымах ерды куыд аивадон разамонӕг? Ныртӕккӕ куыд аивадон разамонӕг, мӕнӕ куы рацӕуа ӕмӕ дӕм дӕ хорздзинадмӕ бацыдтӕн, уӕд мын куы зӕгъай, уӕд ракафдзынӕн. Фӕлӕ зын махӕн нӕ ус кафт, уым ӕндӕр колорит и, о, уым дзы нӕ хъӕуы цъилау зылдтытӕ ӕмӕ дзы гӕппытӕ ӕмӕ салтотӕ нӕ хъӕуы. Концерты рӕстӕг нӕ ӕмӕ кафт кафты фӕдыл Уыцы фондз минуты кафт фылдӕр-фылдӕр цас вӕййы? Тынг бирӕ у. Ӕртӕ минуты, дыууӕ минутмӕ хъуамӕ Ӕртӕ минуты, дыууӕ минуты кафты дӕргъ. Уыцы чысыл рӕстӕгмӕ сӕ дарӕс куыд аивынц? Адӕймаг куы стыхсы, уӕд нӕ баййафдзӕни. Фӕлӕ уызӕйбӕрц сахуыр сты, кафт фӕци, мӕн цадгай цӕуыс мӕ дӕ уый чи тӕхы, уый о, мӕн цадгай раппӕрстай цӕугӕ-цӕуын ӕмӕ дӕ бынатмӕ бацыдтӕ, райстай сӕ, сауыгътай сӕ, иннӕтӕ скодтай мӕ сын цадгай мӕ та фӕцӕуыс уже сценӕмӕ. Мӕ уыцы рацыд-бацыды тӕхгӕ куы кӕнай, уӕд улӕфт нал вӕййы мӕ тагъд-тагъд кӕныс. Мӕ куы стыхсын байдайа адӕймаг, уӕд ын нал фӕфӕрӕстмӕ кӕны. Фӕлӕ сахуыр, сахуыр Рӕвдз кӕнынц, сӕ дзаумӕттӕ тынг рӕвдз ивынц. Ӕрвӕййы афтӕмӕ ӕгънӕг нӕ сӕвӕрдтай. Таймураз, уый ма хъуыды кӕныс, выговор цӕй тыххӕй дӕу? Ӕгънӕг не фтыд нӕу, выговор дын радтой. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ Таймураз цыдӕр зӕгъынмӕ хъавы. Цалынмӕ сценӕйыл вӕййы, Уӕд мӕ иуылдӕр хъуыды кӕнынц. Куыддӕр фӕиуварс вӕййы, йӕ пенси ацӕуы. Ӕрмӕ къорд скодтам ансамблы ветерантӕй, лӕппутӕй, чызджытӕй. Кӕдӕм нӕ бацӕуын, истӕмӕй нӕм фӕкӕсут, исты хабар никӕй хъӕуы. Фӕлӕуу-ма, нӕ дӕ бамбӕрстон, ома куыд скодтат ансамбль къорд? Мӕнӕ уый загътон иу хатт уыди. Нӕ, иу цыппар азы дӕргмӕ. Кӕдӕм нӕ бацӕуын, Зоя, мӕнӕ лӕппутӕ дӕр йӕ зонынц. Никӕй хъӕуы, мӕ цӕй тыххӕй зӕгъын. Цы адӕм се зноны бон ферох кӕнынц, уыдонмӕ райсом бон не нхъӕлмӕ кӕсы. Ӕмӕ мӕ уый фӕнды, цӕмӕй гыццыл мӕнӕ нӕ аивадмӕ сӕ цӕсгом раздахой. Адон кӕм вӕййынц, уым ирон ӕгъдау кӕнынц, ирон адӕмы цӕсгом ӕвдисынц. Ӕмӕ сӕм гыццыл цӕст хуыздӕр дӕр куыд ӕрцӕуа, мӕнӕ зӕрӕдтӕн дӕр рохуаты нӕ куыннӕ уадзой, рохуаты. Бузныг. Ӕз ма иу хатт зӕгъын, йе ртӕккӕ ӕз ам дӕсмӕ-ссӕдз азы фӕкафтӕн, йе рдӕн дзы хицау нӕ. Мӕнӕ йе ртӕккӕ ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ капремонт севроремонтӕн. Емӕ сӕ цӕрӕнбон Уӕд ахъуыды ма кӕнон, 55 мест дыууӕ дзыхъхъы ног автобусы. Иу ансамбль дӕр нӕй Кавказы. Стӕй ма костюмтӕн хицӕн газел, Уӕдӕ ремонт, костюмтӕ дзыхъхъыннӕгтӕ махӕн нӕ иу симды къаба у 100 тысячи аргъ. Ӕнцон нӕ дӕ, цавӕр? Афтӕ нӕу? Изольдӕ. Ӕртӕ азмӕ сӕ хойдзысты ӕппӕт костюмтӕ. Ӕмӕ хъуамӕ мах дзурӕм нӕ хицауадӕн дӕр, нӕ хистӕртӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕм. Алцӕмӕй дӕр ифтонг. Алцӕмӕй дӕр ифтонг. Еныр нымӕцӕй цал кафӕджы уӕм ис? Стӕй цал Ере афтӕ куы райсон, уӕд 118 адӕймаджы зиме штаты, ӕмӕ дзы 60 кафджытӕ и, 60 азы цыппар вокалисты ӕмӕ йӕ 16 ноеттӕ музыканттӕ. О, иннӕтӕ та сотрудниктӕ. Фарста мӕм ис музыканты фӕдыл. Живая музыка, ома сӕхӕдӕг фӕцӕгъдынц. Фонограммӕмӕ никуы куыстат? Фонограммӕмӕ фӕкусӕм афтӕ, стӕй нӕ фӕдомынц. Ӕркуы ацӕуӕм нӕ концерттӕ куы скӕнӕм Уӕрӕсейы, уӕд фӕкӕсынц гостиницӕйы расходтӕ, командировочнытӕ, нӕ машинӕтӕ бензин кӕнынц. Мӕ уӕд куы банымайынц, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, давайте фонограмму. Хардзмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ. Ӕндӕр мӕн та цытӕ дзурыс? Фонограммӕмӕ куы кусай, уӕд рӕзгӕ нӕ кӕнынц кафджытӕ. Йӕ ныр мӕ фӕнды сымахӕн стыр арфӕ ракӕнын. Бузныг. Кӕй саккаг кодтат ардӕм, кӕй нӕ сбуц кодтат, кӕй нын загътат йӕ благъа, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕ хабӕрттӕ кӕй фӕдзырдта, сымахӕй уӕ алчидӕр уӕ куыстыл хӕст у, фӕсивӕдӕн амонут. Емӕ уын бирӕ бантысӕд, ӕнӕниз куыд уат. Хӕсты кой рох куыд уа, Уыцы хорзӕх не Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг. Бузныг. Бузныг.